Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından herkese merhabalar. Hepinizin bayramını bütün dileklerimle kutluyorum. Biz bayramın ikinci günü yine çalışıyoruz. Gönen ilçe merkezine 12 kilometre uzaklıkta 1030 metrekare arsa alanı içerisinde 3+1 bir köy evinin çekimini yapmaya geldik. Hadi gelin hep birlikte evi gezelim. Şu an evimizin giriş kapısındayım. Ana salonun bulunduğu bölgedeyim. Solda 2 oda, karşıda tuvalet, banyo, sağda da mutfak ve yatak odası bulunuyor. Kapı girişinin sağında da güzel büyük bir vestiyer monte etmişler. Buraya yemek masasını, çamaşır makinesini, telefonluğu koymuşlar. Soldaki ilk odadan başlayalım. Burasını çocuk odası olarak kullanmışlar. İçerisinde çalışma masası, teknik koltuk, kitaplıklarını, yatağını, gardırobunu rahatlıkla sığdırmışlar. Güzel büyük bir oda burası. Ön cepheye bakıyor. Evde yerler laminat parke yapılmış. Ahşap doğrama kapıları var. Kapılar çok sağlam. Solda da bir oda var. Burasını da misafir salonu olarak kullanmışlar. Büyük bir oturma grubunu bu odada rahatlıkla almış. Burası da ön cephe. Televizyon ünitesinin arkasına duvar kağıdı yapmışlar. Ana salonu giriş amaçlı kullanmışlar sadece. Büyük bir mutfağımız var burada. Mutfağa dahi 2 tane çekyat koyabilmişler. Mutfak dolaplarımız kullanışlı, kullanılabilir durumda. Sobalarını buraya kurmuşlar. Belki kışın sobanın üzerinde yemek bile yapabilirsiniz. Çay demlersiniz. Kestane yapabilirsiniz. Bu kapı da hem arka bahçeye hem de verandaya açılan kapı. Birazdan dışarı çıktığımda oranın da videosunu çekeceğim. Şimdi buradan çıkıyoruz. Diğer odaya da bakalım. Burası da yatak odaları. Fakat eşyalar burada, evin tamamında eşyalar yavaş yavaş toparlanmış durumda. Çünkü burası satışa çıktı. Bütün odalar büyük, geniş, ferah odalardır. Salona da duvar kağıdı yapmışlar. Çok hoş durmuş. Çift tuvalet evimizde. Burası alaturka tuvalet. Girişinde lavabosu mevcut. Banyosunun kapısı arkasına çamaşır dolabını koymuşlar. Havluları koymak için. Burası da banyomuz. Şofbenle ısınıyor. Çünkü köyde sobayla ısınma sağlanıyor. Doğalgaz ya da jeotermal yok. Evin giriş kapısı da tam karşımda. Ana giriş kapısı. Ana giriş kapısının dışına da camla, panelle örtmüşler burayı. Yağmur yağdığında ayakkabılara su gelmesin diye. Az önce mutfaktan baktığımız çıkış kapısı da burada. Girişinde begonvil ekmişler. Aynı zamanda burada bir verandası var. Bu merdivenler de evin üstüne teras kısmına çıkıyor. Bu sağdaki paneli isterseniz kaldırıp önünüzü açabilirsiniz. Daha güzel manzara olur. Bahçede incir ağacı, nar ağacı da var. Burada nar ağacımız üzerinde narlar da olmaya başlamış. Büyük bir bahçesi var. İçerisinde bir adet samanlık hemen karşımda, ardiye gibi, bir adet de ahırı mevcut. Şu an burada hayvancılık yapıyorlar. Siz de dilerseniz hayvancılık yapabilirsiniz. Tavuk besleyebilirsiniz. Kaz, ördek, kuzu bakabilirsiniz. Koyun bakabilirsiniz. İsterseniz de büyükbaş hayvancılık yapabilirsiniz. Şu an burada zaten büyükbaş hayvancılık yapılıyor. Kim de bari sınırı belli Evimizin olsun. bahçesi tam karşıdaki sazların oraya kadar devam ediyor arsa alanımız. Büyük bir arsa alanımız var. 1030 metrekare. İçerisinde 3+1 oturulabilir evimiz mevcut. Bahçesinde evin bahçesine girmek için de büyük bir garajı ve garaj kapısı mevcut. Yani buradan rahatlıkla aracınızla gelip aracınızı buraya da park edebilirsiniz. Dışarıda kalmış olmaz. Giriş kapımız sağımızda. Ön tarafa doğru çıkıyoruz şimdi caddeye doğru. Köyün tam merkezinde bu ev. Elektrik, su aboneliği mevcut. Yaşı genç bir bina burası. Tek katlı bir ev. Biraz köy meydanına doğru da gidiyoruz şu an.
Köyümüzün Gönen'e saat başı ilçeye servisleri mevcuttur. Köyde market, kahvehane, cami var. Yaşanılan kalabalık bir köy burası. Bizleri sahibinden.com, Hürriyet Emlak, Zingat, Facebook, Instagram ve Twitter üzerinden Yiğit Emlak Gönen ismiyle aratarak bizleri takip edebilir. İlanlarımıza ve ilanlarımızın ayrıntılarına oradan ulaşabilirsiniz. Evin fiyat bilgisini videonun açıklamalar kısmına ve başlık kısmına bırakıyorum. Ayrıntılı bilgi için iletişim numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Yiğit Emlak satış sonrası da her zaman sizlerin yanındadır. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.